Bang ayŏng adơi, met wa, kơ tơdơi mơ̆n ƀôn sang, lăm tơdơi mơ̆ng lŏn čar Thái Lan krăp hrơi mông. Brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Sa blan anai, blan sa. Lơ 10 ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng tơdơi, brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta tơƀuh klă kơ ta pô, ta mơnuih pô lŏn ala. Tui yua kơ mơi kơ mơ̆ng kơ đuaĭ mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ đăm lĕ đa lu mơ̆ ayŏng adơi kơ lĕ kơ ƀuh tơlơi mơak anai kơ lĕ rai pơ anai rai kơ Ƀuh tơlơi mơak arăng lĕ, lŏn ala arăng đĭ dêh, dêh djŏp mơnơ̆ng ta arăng ƀu hmâo mă ôh, ƀu hmâo phak ôh, ƀu hmâo tơjuă ôh. Pơ ta lĕ, ƀôn lan ta lĕ. Anai ngă lĕ, anai hmâo mă mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đĭ dêh klŏng lan thu mơ̆. Tơ jơnum Ơi Adai, lĕ tuyên truyền chống đối, phá, chống đối nhà nước, ih ƀuh yơh. Abih bang bruă anŭn čang kơ kĭ, pơtŭt ngă kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, pô nik nak lăm mơi gơ̆ lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ lĕ brơi ƀing ih. Ƀiă sa čan mơ̆ gơ̆ rơngot mơ̆ kơ ƀôn sang ta, kơ ƀôn lan ta. Mơ̆ gơ̆ anai ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing lơgơi ñu pơnao anŭn. Tơlơi ƀing lăp mơhai mơ̆ ƀă plơi adih, đuaĭ tui Yuan. Ƀing đại học mơ̆ yơh ƀă plơi adih, ƀă tỉnh, ƀă huyện. Đuaĭ tui Yuan mơ̆, krăp ƀôn sang, krăp plơi pla. Yuan brơi prăk, Yuan čom abih pơdŭng mơta anŭn, Yuan mă lŏn ala thâo krăl ta. Mơ̆ gơ̆ lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ thâo yơh mơ̆ gơ̆ mlŭk, samơ̆ mơ̆ gơ̆ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ ƀuh anai ngă lĕ, mơ̆ gơ̆ hrơi pơ anai, mơ̆ gơ̆ phaih đĭ mơ̆, mơdah đĭ mơ̆, mơdah đĭ ngă, mơ̆ gơ̆ jing eo kwưh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Čang arăng kra, arăng jing, arăng pơđing, pơphat, pơkơđi. Ta mơnuih pô lŏn ala ta. Đa ƀing ayŏng adơi đa, anai mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ arăng, mơ̆ gơ̆ dŏ sang krư̆. Laih anŭn ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih, rŭ mơdơ̆ng phat dŏng kơ mơi kơ grăp hrơi mông. Laih anŭn brơi mơ̆ gơ̆ wĭt mơ̆ng sang krư̆ anai čang jik jrao pơčŭp pơjing prai mơ̆ gơ̆. Anai mơ̆ anŭn mơ̆ gơ̆ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ thâo mơ̆ anŭn rơngot mơ̆ gơ̆, mơ̆ anŭn hning mơ̆ gơ̆. Hơdôm lĕ ah. Mơ̆ yua kơ mơ̆ anŭn hning yơh, mơ̆ gơ̆ dưi mơdah đĭ, mơ̆ gơ̆ dưi mơthơr đĭ, mơ̆ gơ̆ dưi eo đĭ. Anŭn ta lĕ lĕ, ta duah arăng mơ̆ tơƀuh ôh, ta mơthơr đĭ mơ̆ng Facebook, ƀơi YouTube, lu yơh anai. Anŭn tơƀuh mơngač arăng lĕ lĕ. Ƀăng tivi anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀăng YouTube anai yơh. Pô ih ƀă plơi pla ƀă dăp ngơ tơdih anai ngă lĕ. Ih điện thoại cảm ứng rai anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pơmơngač anŭn. Tơdih arăng mă ƀing ih, ayŏng adơi ih lu mơ̆ điện thoại, kuai. Yơh kơmơi kơ rĭm hrơi rĭm mông mơ̆ kơ lĕ, lĕ mơthơr wĭt ƀă plơi pla ƀă dăp ngơ tơdih čang kơ ƀing ih hmư̆, čang kơ ƀing ih thâo. Mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ kơ yơh tui kâo kơ lĕ anŭn ksar Facebook. Anŭn mơ̆ kơ phat đĭ trực tiếp čang kơ ƀing ih theo dõi, brơi ƀing ih ƀuh, ih pơnư̆ nik Facebook mơ̆ kơ tơdah arăng ngă kơ ƀing ih. Tơdah ih mơ̆ hră mơi, ih čŏp, ih gửi rai, tơdah arăng ngă anŭn kơ ƀôn sang ih, ih kuai. Ih kuai rai, ih gửi rai Facebook mơ̆ kơ. Đa mơ̆ yơh, ayŏng adơi ƀĕt wa ta đa, mă ƀă ƀă anŏ pơ TikTok anŭn. Đa Yuan pơhiăp mă ƀlŏr, đa ngă biểu tình ƀlŏr anŭn. Gửi rai kơ mơi kơ. Anai mơ̆ kơ thâo brơi kơ arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ thâo mơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ ngĭ tơ̆ng kơ ƀing ngă jeh anŭn. Ngĭ kơ rŏ tơ̆ng mơi kơ pơmĭn. Tơ ayŏng adơi ta wơ̆t pơmĭn ăn sĕ mơ̆. Ƀu hmâo tơ̆ng ta ten ñu nao mrâo, nao mơdah, nao rơkâo, dah ƀu dah ngă. Nao anŭn tơ̆ng lah, gơi rai. Gơi rai rup ƀing anŏ, Yuan kơ tơjuă rai mơ̆ng anŭn yơh, gơi wĭt anŭn tơ̆ng mơ̆. Mơi kơ laih pơđĭ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, čang kơ đĭ ñu dŏ ƀơi anih anŏ arăng, arăng ngă. Thâo nao rơkâo, nao kơ wơh. Anŭn mơi kơ čang. Lĕ mơit thâo anŏ kơmơi kơ anŭn dơ̆ng mơ̆, mơ̆ kơ thâo anŭn ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh ƀing arăng lĕ. Mơi mục sư, mục sư krao ƀôn sang. Arăng mơ̆ dăp dưm, Yuan mơ̆ dăp dưm anŭn. Ƀu mơ̆ ƀing thâo hră bĕ. Anŏ hơp ham. Tham ô, tham nhũng yơh arăng Yuan lĕ anŭn. Pơ ƀing Yuan dih anai ngă lĕ. Ñu pơplih pơmdĕč yơh, pơplư yơh, ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Huĭ kơ thâo, huĭ kơ ƀuh hĭ. Ƀuh ñu lĕ kơ tring kơ dih wĕ. Đa lĕ abih bang anŭn. Ñu đăm hmư̆ ôh hĭ anŭn ñu lĕ. Hĭ anŭn ñu tuyên truyền kích động. Ih ƀuh yơh. Lĕ kơ tuyên truyền kích động, lĕ mă lŏn ala ta ayŏng adơi, ƀôn sang ih pơmĭn kơ sa mơ̆. Ih hmư̆ lăng wă, rơđah bĕ wă, pơñen lăng klă bĕ wă. Kâo kơ mă lŏn ala hă, kâo kơ thu ƀôn sang hă, kâo kơ krư̆ ană plơi hă. Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ană krư̆ ta, ană čăm piêng ta, mă lŏn ala ta, mă kiăm tao ta. Ih ƀuh yơh, hlơi ană thu lĕ. Lĕ kâo kích động, lĕ kâo tuyên truyền. Yua kâo thu mơ̆ ƀuh dih arăng, sa lŏn arăng dih. Yuan ană tuh ană, ƀuh ƀiăn lip lŏn ala dih. Mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc, miền Bắc kì dih trŭn lŏn hmai yua ta. Ƀing Hà Nội ñu mơ̆n, ƀing Bắc Kỳ ñu mơ̆n. Ñu anai xâm lược lŏn ala ta. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ tơ kơmơi kơ. Kơmơi kơ đuaĭ anai mơ̆ kơ hwơ. Mơ̆ kơ huĭ kơ arăng ngă abih bang ƀing ta. Mơ̆ kơ anai ngă, mơ̆ kơ mơ̆ lŏn ala, mơ̆ kơ mơ̆ pơk sang, mơ̆ sang anŏ. Mơ̆ kơ lui hĭ, tlôn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai đa ñu laĭ anai, ñu laĭ ih ƀuh yơh ƀing ih thuot lĕ, ñu laĭ ƀôn sang, ih thuot, ih phŏng, ih tŭk, ih tuan, ih hung, ih gơng, ih nam, anŏ ih tư, ih lư, ƀing Ƀing ñu anŭn, pơ tring kâo dih anŭn, pơ xã Ea Sai, pơ xã Čư̆ Kăm anai anŭn. Anŭn ƀơi huyện Krông Pa anai anŭn. Ƀing anŭn Y Tuyên, Y Tin. Ƀing ñu, hlơi kâo pơthâo ƀing adơi ƀôn sang. Tơdah lăng tơdah kâo ngă Facebook, tơdah ngă kâo, kâo lĕ abih mơ̆n anăn ñu ƀing adơi ƀôn sang. Anŭn ka pơđĭ ôh, tơdah kâo ngă Facebook, kâo pơđĭ rup ƀing adơi ƀôn sang, brơi ƀuh. Lơ ƀing công an pơ tring mơ̆n anŭn brơi ƀuh ƀing hưp ham. Ƀing xâm lược xâm lăng mă lŏn ala ta, pơdjai pơrai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀing Yuan anŭn yơh adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ kơsem tui ôh, kơ bruă ñu ngă. Ih ĕp ôh, anŏ ñu tui ngă kơ ƀôn sang ta, ñu mă lŏn ala ta anŭn. Tơlơi anŭn kơ mơ̆ gơ̆m thơr brơi kơ rŏp hrơi kơ ayŏng adơi, kơ ƀôn sang, kơ met wa, brơi ta thâo hluh, kơ ta pô, hlơi ta jing ta mơnuih ƀôn lan, mơ̆ ka hmâo Yuan anŭn đưm đă ră hlâo. Ih nao ƀôn anai tui, nao ƀôn adih mơak. Ih nao ƀôn klŏng lăt hmâo pơthu hmâo čơkăn mă ih yơh. Pơ ih anai anai ngă lĕ. Anŭn ñu ƀu mă ih yơh. Ñu hrăp mă kơyâo pơtâo ih lĕ mă ih, anŭn lĕ anŭn ñu čơkă mă ih yơh. Lĕ ñu thu dih mă ih lĕ pơhiăp wơ̆t dua dih mă krư̆ ih yơh. Hlơi ngă anŭn. Mơ̆ kơ tuyên truyền anŭn, mơ̆ kơ chống đối anŭn. Mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang Yuan. Yuan mơ̆ng lŏn tơpơngư dih. Trŭn lip lŏn ala ta anŭn. Nơ̆r lĕ ih lip ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơtơlơi gơ̆m Yuan lip lŏn ala ta. Yuan lip mă lŏn hmai ñu kơyâo pơtâo ta ngă pơdjai pơrai ană plơi pla ƀôn sang ta ngă bruă anai ngă bruă adih. Pơrai lŏn gơnam ƀơ̆ng huă, pơrai lŏn tơlơi năm ia, pơrai lŏn pơh čroh, pơrai lŏn anŏ brơi ƀơ̆ng huă lŏn đầu tư, lŏn djŏp mơnơ̆ng ta yơh, Yuan hơdră Yuan ngă. Mơ̆ng ih ƀai ruă ih nao ƀing Yuan ih lĕ ih ruă ƀâo tơ, ruă pơjơnuč, ruă đuôn kôi yơh, ñu lĕ yua lĕ, ih ƀuh yơh, ung thư anai yơh. Tơlơi hơdră Yuan anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi arăng lĕ yang sat, Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă sat. Ih ƀuh ñu nao ƀơi lŏn ala tơpơngư ta. Mơ̆ng čơreh ƀe ta phă ih ƀơi, kơ ih ƀơi, ngă hiam hiam anŭn. Ñu tŏh tơm lŏn ñu. Wơ̆t ƀe anai sĭ ƀơi Trung Quốc anai ngă, Trung Quốc trơn ngă, ñu trơn ƀôn sang ta ih ƀuh yơh. Ñu pơdjai ta hlơi hơdră mơkŏn. Ñu pơdjai ta, ñu pơrai ană plơi pla ƀôn sang. Ƀơi ih. Ƀai 8.000 hơkĭ, 10.000 đa. Arăng nao plĕ hră, ñu mă hĭ ƀing công ty kơ anŭn. Pơ rai anai lĕ lĕ anŭn, ih ƀuh yơh. Yuan črông sai tơdang ñu. Ñu hmâo anŏ ƀing, ñu tuyên truyền ƀing kích động ñu ƀơi ƀing ñu anŭn. Ƀing ñu anŭn kơ ƀing anŏ tổ chức. Tổ chức ƀing công an, ƀing cộng sản anŭn, ƀing miền Bắc anŭn, ƀing Bắc Kỳ anŭn. Ƀing anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, anai kơ tơjuă, anai plah mă. Lŏn hmai yua tơjuă ƀôn sang, đaŏ Ơi Adai lĕ, đaŏ anai ngă adih. Arăng ƀu lui kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih răng, ih brơi ih sem ĕp ôh, mơ̆ng anai pơ anăp adih. Anai ñu čang truh. Tơm dar lĕ arăng pơwang abih anŭn, anai arăng hră pơhiăp ñu lĕ, brơi kơ brơi ih, brơi mơ̆ng sa kuam, ih tơm sang brơi ih sem ih pơmĭn, ih lăng duah. Ñu lĕ Ơi Adai ngă pơrai hrŏ dram gơnam. Anŏ ƀơ̆ng huă lĕ anŭn kơ ñu nao. Lĕ. Ñu hrŏ dram gơnam ƀing gơ̆ kơnang, ƀing pơnah dih lĕ. Hĭ anai ih ƀuh ñu čar Nga, blah ngă hăng Ukraina. Ƀu thâo mơdơi ôh. Mơ̆ng anŭn kah hrŏ dram gơnam, laih anŭn ih djŏp nŏng tal, dih čang pơrai anŭn ƀu nao pơthâo, brơi kơ ƀing ih abih bang. Ih ngă hmam dih ih ƀuh. Dih kơtor ih, laih anŭn ih pla hơbơi mơtơi ih. Tơdah anŭn ih hmâo anŏ ƀơ̆ng huă. Mơ̆ kơ pơthâo lĕ, ih nao pơsat bruă ƀing pơnap, bruă ƀing gơ̆ kơhnâo. Bruă ƀing thâo ƀuh, djă lŏn ala đe čar anŭn. Gơmơi kơ anŭn, gơmơi kơ mơdah, mơ̆ kơ eo đĭ, kơ ƀuh đĭ. Mơ̆ kơ kăn hmâo tơlơi tui lơi ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ mơ̆ kơ ƀuh tơlơi Yuan ngă anŭn mơ̆ kơ mơdah đĭ. Mơ̆ kơ brơi đĭ brơi grăp hrơi grăp mông kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Brơi kơ ƀôn sang thâo răng, thâo đuaĭ weh. Brơi kơ pơgop lăng tơdang ta. Đa mơ̆ Yuan lĕ pô anai ƀu djơ̆ ôh, pô adih ƀu thâo ôh, ih nao krăp, ih nao krê ñu, ih nao pơpă kơ prăk adih. Ih ƀuh Yuđa sĭ Khua Yang Yêsu tơm. 30 prăk. Pơ ta anŭn mơ̆, ta mơnuih pô lŏn ala, krao hĭ dơ̆ng ta, kreh hĭ dơ̆ng ta, brơi brơi tơlơi anai, lĕ brơi brơi ƀơi adih. Hlơi anăm čut, hlơi anăm čao, Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm hmư̆ ôh, ih đăm hưp ham kơ prăk ñu ôh, ih đăm hưp ham kơ mah ñu ôh, ayŏng adơi ih pô yôm. Ih thâo lăng djă kơjăp lŏn ala ih adih anŭn pô klă. Kơ anăk tơčô tơčĕ ih adih. Pơ Yuan tuh lip lŏn ala ih ƀuh mơ̆, pơ sang dŏ ƀu hmâo, lŏn dŏ ngă hma ƀu hmâo, nao pơ anai pơ adih ƀu hmâo. Yuan kơtư̆ kơpĭ kơpet ta, grăp hrơi grăp mông. Anŭn mơ̆ gơ̆m brơi brơi grăp hrơi grăp mông mơ̆ lă, mơ̆ng ƀăng YouTube, ƀăng Facebook. Ƀuăi lĕ anai, lĕ adih, lĕ luh drơi lĕ ñu mơ̆ kơ ƀuh drơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta anŭn jing, ñu tơlơi mơmŏt hĭ yơh, Yuan pơklôm pơjom hĭ anŭn ơi hiam ta, đa hưp tơpai, đa anŭn dih, suang ĭt ƀu djơ̆ tơbih yơh, rai pluk plak hĭ yơh, ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng hlơi rai, mơ̆ng hlơi anŭn, Yuan yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu čơđet, čơđet hĭ anai, ngă čơkê, ngă lum tah drơi lăn yơh, tơlơi mơ̆ng tip hăng Yuan. Mơ̆ng đưm đă rơnau ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo pơthâo mơ̆ng lŏn čar Thái Lan kơ hrơi mông brơi abih bang ayŏng adơi. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral, thâo krăn ta pô, ta mơnuih pô lŏn ala. Yua lŏn ala Yuan anai tơlơi, lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ta abih bang, Ta ƀu dưi ngă, ta hmâo tơlơi lăn, hmâo ayŏng adơi ta gum gôp, lăn kơ ƀuh. Lăn anŭn ta hmâo Ơi Adai, ta ih lĕ Ơi Adai ta, abih bang hiam drơi jăn sa pral, wơ̆t ƀing dŏ sang.